Malemgi mafam khudingmakta November 15 dagi December 18 fauba 16 days of activism against gender-based violence ki thauram pangthoknari. Masigi saruk ama oina ngasi Women Helpline 181 Manipur amasung BMMU Thobal CD Block MSRLM na sinduna Thobal District ki Wangbal Lamboythong Laikolda 16 days of activism against gender-based violence campaign pangthokpaga loinana saruk yariba singda sanitary napkin singsu free day enthokre. Social Welfare Department support togduna Unite Activism to End Violence Against Women and Girls haiba thimda pangthokiba thoram aduda Women and Child Rights Activist Darngam Khalingna Holistic Empowerment of Women and Gender-Based Violence haiba hiramasida wa ngangki amasung PMDJP gi channel partner June Haikruzamna Objective and Benefits of Pradhan Mantri Bharatiya Jana Ausadi Pariyojana haiba hiramasida wa ngangki. Thauramasi pangthokpaga mari leinana Thobal City Block ki Block Mission Manager K Thotngamla na haikibada Gender Based Violence ki program asi November 15 dagi hauraga December 18 fauba asida tongan ba mafam singda pangthokpagi saruk ama oina ngasi mafam asida pangthokpani. Program asina nupi oibi sangidamaktadi yamna kanadba khanglamdaba kayasu khangba ngamlaba yamna kanaba amadi oire. Aikoina khangadaba mayam amasu ngasigi wangang loisingna haibiramduna pukning loksing oire masigidamaktasu wangang loisingbu thagatpa fongdorakhi. Social welfare ki women helpline khoi 181 soina collaboration tawraga Manipur State Rural Livelihood Mission Thobal City Block ka collaborate tawraga pangthok chabani asigi program se khoi ki damakta yam kanai nupi ki damakta yam kanai apna khangdaba makta esi asina laga apni ki resource person sina ngambi ba ki damakta yam thagat ningai ne yam harawe kai gi no haiba kanda khoina khangi sida khoi ki domestic violence haiba kanda khoina physically torture tawba khangna khalaga lerami adu natai adu khangna natana khoina physical violence natana the emotional violence adu ka mental violence tawba makai so violence roi bi habit of the city programs la aga nupi miyam ba ngame habit haini district putting the chatlaga 16 days fortnight campaign on domestic violence against women. As is from 25th November digi haurabani koina district putting chatlaga aikoi nupi singse kamaina aikoi sai khanda kamaina recover tawgadra aikoi si kamaina aikoi khan recognize tawbasi maru oye aduga aikoi khan empower tawbasi maru oye haibigi yamna campaign achawba mani agasi sina Thobal district yaure aduga ngasi su amuka aikoi nupi mayam sina punchile hairaga aikoi na step ama sem na ngai gi maru oina step si kamai tawge da aikoi imung dagi hauraga asigi domestic violence against women and gender based violence uthakpa haibase asigi campaign ni